sob ke welcome kuri ase. Moikhan still online service loi na jai ase, offline aru etia tak bi lua nai, hoile bi asha ase you all are growing spiritually as well. Moikhan nijor nijor koti jaga te ase, apni spiritually growth ase koina asha ase. And then most of the time, every Sunday, moikhan praise worship la time te, we just watch at the video, ene kuri thake na, ene mon te kuri thake. But this time, let's do a little different. Na, moikhan video on kurina rakhi na, let's all move. Na, bishi din hoise, bishi Sunday hoise, moikhan church te ahi na, kyo worship nokura. So, ene sala ase na, to this Sunday te moikhan olop move kuribo na, aru moikhan hat theng hilai na bi, tai ke tai la nam ucha banai, Isor la nam ucha banai kena dili kena kuribo. Shall we all sing? Shall we all stand up now? And then moikhan sob ready ase la, apni khan sob na. So that's all. Give all praises to Him. God bless you all. A very good and good afternoon to you all. Moi bishi thank you ase etu moike opportunity dia nimite. Aro before I start to release the word of God, let me pray. Hallelujah, hallelujah. Moikhan sorok te thaka Apa, bishi dhanyabad ase etu din nimite ki aji moike ekta opportunity paise etu Bible puribole laga. Aro yate kunba service lead kuribole ase, takhan ke apna te takat di kena apni para cholabi. Aro speaker kunba apni la kotha tu release kuribole ase, etu la sound tu sob para pabi. Kunba khan la life te toh etu laga takhan la nijor la life la question la answer bisari thake, etu sound para tu takhan la life te answer hoina jabi. Etu hi prarthana ase in the name of Lord Jesus Christ. Amen. To Bible verse puri thaka toh 1 Timothy chapter 4 verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. That is the word of God. And second, John chapter 1, verse 4. In him was life, in the life was light of man. This is the word of God. Thank you so much. Aji eneka opportunity pa para Isor ke dhanyabad di ase. Youth khan ke Isor kotha ekta loi ani dibi koi kena yate youth leader aru committee khan para moi eku najane hoile bi moi ke Isor kotha share kuri dibi koa para yate moi olop short aru moi nijor life te example ba Isor para lead kuri kena aha aru yate olop short ekta message koi di ase. Example of Christ. Ama khan sob tu ekta Christian ma baba ase, ekta Christian Isor jana believer ekta youth khan ase. Etu para yate sob jana laga verse ase. Hoile bi many time ama khan nijor life sa time te, nijor ke bhitor te sa time te, buji ke kora time te, ama khan bishi time ama khan la behaviors te komti, etu tu moi logote nai, eneka ama khan buji pai. Etu para yate moi verse yate puri dise, lora para bhal para, hoile moi aru yate etu apna khan ke etu verse tu jonai di ase. Kiman jon online te huni ase, sob para mon di kena etu Bible verse tu likhi kena rakhibole aru buji kena jabole moi etu first jonai di ase. Moi Isor kotha na agote moi pray kuribo. Hallelujah, sorgo te thaka Pita Prabhu, moi yogya ko ma tu nai, hoile bi Lord, moi laga jibon ekta young life para ahi kena Prabhu ekta ma laga jibon, Prabhu jitia etu bhabana kore, hosa bi apni laga jibon sai kena amar jibon sa time te, Lord Pita, apni kosto loa te moi laga kosto tu ki ase koi kena moi buji pai kena apni moi laga jibon te ashir kora dikha time te, Prabhu, moi apni ke dhanyabad di ase. Etu amar bana laga kotha nohoi, hoile bi apni la pobitro kotha ko, Prabhu, yate bacha khan ke share kori bole ase. Etu para pobitro atma tai khan sob ke apni chubo, aru pobitro atma ami bi ekta asis ma ekta hobo koi kena Nazareth Yisu naam te moi mangi ase. Amen. Yate First Timothy chapter 4 verse 12 te koi ase, Paul para first letter to Timothy, young Timothy. Timothy ekta tai juan ekta time te Paul para letter lekha ase Timothy ke hushiar kuri bole, ekta bisasi, ekta Isor jana khan tu kenika thakibo, etu Paul para Timothy ke likha ase. Aru Timothy tu kun ase? Timothy saile, Timothy tu through Paul laga life sai kena, Paul laga character khan, Paul laga ekta spiritual life, Paul laga ekta struggling life, Paul laga etu dikhi kena, tai etu dikhi na, moi bi, moi la life bi etu hobole lage, ekta example life hobole lage, eneka tai loi kena, ekta Timothy tu ekta life, Paul, through Paul life para change kura. Yate moi verse olop short para puri di ase. Yate main verse tu ase, "Do not let anyone despise your youth. Instead, you should be an example to the believer in speech, in conduct, in love, in faith, in purity." Etu verse khan sa time te, etu verse bhitor te bhabna kuri sa time te, moi logote moi speech kura te kenika ase, moi la conduct, moi la behavior kenika ase, aila moi la morom tu, moi morom kura etu morom tu ki ase, aru biswas tu etu ki ase, aru purity etu ki ase, ketia ama khan etu bhabna kure. Yate Timothy tu etu he Paul laga life te etu he dikhi kena, Timothy tu Paul life dikhi kena, Timothy Isor ke accept kura ase. Timothy para preaching dangor bhal koa para, mitha kora para, nohole Timothy para miracle, Paul para miracle asurit kora para, nohole Paul para dangor healing clean kam kura para, ekdam bhal gan kura para, nohole bhal kam kura para, ekdam tai laga preaching para manu hilai dise etu para, etu para change, etu para Timothy tu change eneka nohoi. Hoile bi Timothy para Paul laga life te etu dikhise. Kotha te, bhabana te, morom te, biswas te, sa time te. Etu tu ekta Isor laga example manu ekta ase. Isor laga second Isor tu etu ase, eneka kurina tai dikhi pa ase. Etu nisina Isor laga, Christ laga example hobole. Timothy ke koa tu Christ laga example. Timothy mondoli ke koa tu, young Timothy mondoli ke koa tu Christ example thakibole. Ama khan kitiaba church te alag alag youth apna khan la function te ekdam tai tu speech bishi bhal koi, tai la speech tu mitha ase, tai la speech tu touching ase, tai gan tu moi khan ke chue, eneka koi. Aru tai prarthana kura tu moi gao bi phule, chuli uthe. Hoile bi jitia ama khan mangso te ahi jai, jitia trial and tribulation te ahi jai, etu yate koa nisina speech te bi ama khan komjor thake, conduct te bi komjor thake, morom te bi, biswas te bi. Aru bhal bhal mitha mitha kotha koile Isor laga ekdam explain kuri kena dunia para ephale para tanibo, ephale para tanibo, tani kena ekdam manu ke keneka moi Isor kotha para modify kurina keneka kurina moi side te support kuribo, eneka kurile bi Isor laga example life tu Paul logote thaka nisina life tu ama nathakile etu eku nohoi. Yate aman John chapter 1 verse 4 te kitia sai, "You are the light of the world." Apni tu etu prithibi laga ujala ase. Aman kitia aru Psalms 119 te sai, 19 laga 05 te sai, "Your word is light for my feet and the light of my path." Hoile bi, but there no example in your life. Etu verse khan, tumi tu ekta dunia laga ujala ase. Aru yate Psalms te koa nisina, Isor laga kotha, moi laga ujala rasta, moi pao ujala rasta te bira ase. Hoile bi, tate apna life te etu nisina, bochon te to koi di ase, hoile bi tate apni la life tu etu nisina te, etu path nisina te, aru Isor laga example nisina te, Isor para etu prithibi te ahi kena larai kura etu nisina example nathakile, zero hoi kena etu example tu aman life te nedekhaile, etu light koa hisab tu ama la life te example ekta ani dibole nimite. Etu nohoile etu bi nohoi. Aman kitia John chapter 1 verse 8 te sai ase, yate koi ase, "He was the light, but Jesus is the light of example." Tai tu light thakise, hoile bi Jesus tu ekta example, etu light tu example para dekhaise. Example koa time te buji na hobo. Example te ki dekhaise koile, tai la heavenly Father para, etia dunia la, dunia pap para bhorta para apni eklota lora, apni bolidan, cross te bolidan hobole lage, eneka koa. Tate Isu Christ ekoi nokoi na tai ama khan sob nimite bolidan kora, etu bi ekta example ase. Tai birai kena prithibi te ja time te tai kiman miracle asurit kole tate inam pa nai to. Tate ama khan sai ase Bible te saile etu demonic ase aru etu ase kona besi argument etu te nai. Hoile bi tai ki example ase, tai chupchap e, tai positively chupchap kuri kena hi tai last te cross jita ekta example ama khan dikhi ase. Etu nisina example Isor para, kun para Isor ke follow kuri ase, Paul para Timothy ke koa tu follow kora khan tu hoile overcome kuribole lage temptation khan, suffering khan, reject evil thinking and evil talking and negative thinking and unnecessary word khan. Kam nai, hoa noha kotha ulabole, extra kotha banai kena ulabole, dusto laga kotha ulabole, etu khan sob, etu sob Isor logote thaka nai. Aru etu sob Paul logote bi thaka nai. Etu nisina light kua tu aji moi la morom bacha youth khan ke apni khan life bi ekbar check kuri sabi. Apni logot etu nai hoile hosa bi Isor la pohor apni ke lead korise to apni bi ekta good example ekta lora swali hobo. Yate etu khali noi, ajikali juan chokra chokri khan alag alag prarthana group khan ase, alag alag group banai kena ase. Etu te jabo program eneka te. Aru kunba kobo, "Oh, tumi logote etu talent di kena ase, tumi ke gana talent di kena ase, tumi ke healing talent di kena ase, tumi ke bhal ekta talent di kena ase," kobole, aru tumi ke manu ke take care kore talent di ase, di kena ase, eneka kori kena ekdam josh hoi kena, "Moi logote toh etu talent ase, moi toh etu ase, moi toh eneka ase, moi toh prarthana bhal koribo jan, eneka moi logote etu talent ase," eneka bhitor te eneka ama khan etu korile bi, Isor laga example, Isor para overcome kora evil laga attitude khan, evil laga kam khan, etu khan apni logote aru ase koile, etu miracle para moi khan ke heaven te nupunchabo. Etu miracle para Isor ama khan ke juan chokra chokri khan, aur bisi dur apni Isor laga mohima koribole naparibo. Hoile bi yate aman ketia Matthew 7 laga 21, 23 te sai ase, tate koi ase, "Lord, Lord, Lord." Yate koi ase, Isor para, "Isor, Isor mata khan sob sorgiyo raji te najabo." Ar apni nimite moi prophecy korise, apni nimite Saitan khedaise, apni nimite asurit korise. Eneka koa khan, Isor para last te, "Oh, you law breaker, jabi, moi para depart hobi, moi para dur jabi, moi laga law, kanun bhanga khan, moi para dur hoi jabi," eneka Isor para kobo. Etu kile hoile tai laga footprint te, tai koi kena ase, "Moi la footprint te bira bole," hoile bi etu footprint na thakile, miracle para, asurit para, healing para, prarthana para, mon ghura para, etu para ama khan heaven te najabo. Etu para example bhal dikhabo, eneka nohoi. Ama khan ketia aru Luke chapter 51 te sai ase. Yate ekta is Jesus Christ etu prithibi te thaka Mary laga wombs te tai atma tu jonom hoa ase. Ama khan saile Jesus tu perfect ase. Hoile bi Mary, tai la parents Mary and Joseph tu Jesus nimite imperfect ase. Tai tu kile koile atma hoi kena tai la ekta lora, sorgiyo raji laga lora ekta manu laga, Mary laga wombs te boina jonom hoa ase. Already ase. Etu para Jesus tu perfect ase. Hoile Joseph aru Mary ama saile, ketia Bible tu moi khan mon di kena bhal para poribo, Isor moi khan ke bujai de. To yate Jesus tu hoile perfect aru Mary tu hoile imperfect. Hoile bi Jesus para tai laga parents ase koina tai obedient kuri thakise. Obedient kuri thakise. Etu Mother Mary para etu dikhi na tai laga kam khan etu khan sob dikhi na ekdom mon lagai kena thakise. Aji laga generation laga bacha khan, moi laga morom bacha, youth koile moi la bacha khan ase. Moi la bacha ke bi koi, biya hoile bi, bhal hoile bi, baba ma ase. Baba ma ke ketia bi ignore nokori bole lage. Baba gyan nai, ama gyan nai, baba kotha kobo najane, etu ase koile bi, Jesus para sikai di kena ase. Tai tu imperfect ase, tai nimite Mary and Joseph hoile bi obedient kuri kena dikhaise. Aji yate moi bacha khan ke kobole toh nijor baba ma ke ignore nokoribi, nijor baba ma ke nuthukrabi. Aji bisi bacha khan saile etu prithibi te moi kunba laga kotha koi ase koile maaf koribi, hoile bi Isor morom moi dikhi ja time te, aji ghor ghor prarthana ja time te, bacha kote ase, biya pai kena etu te jaise, etu hoi kena etu jaise, nijor independent, nijor independent etu bisari bole nohoi. Hoile bi Jesus bi Nazareth te thaka tai parents Mary, Joseph chara na obedient tai kurise. Etu nisina moi khan ma baba ke ignore nokuribi. Baba ma ke Ephesians te koa nisina, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment." Bacha khan ma baba la kotha tu palan kuribi, kile koile etu poila hukum ase koi kena ase. Etu para etu bi ekta example ase. Etu apni logote nai, church te apni bhal ase, etu ase, etu ase, etu ase, ekdom ki de ghar kuri ase. Hoile bi tumi ghor te, tumi laga didi boini, tumi laga baba ma khan logote tumi obedient ekta nathakile, it is not a good example of your life. Hebrew laga 4 laga 15 te moi khan sai ase. Yate bhal para poribo ghor apna khan sob. Hebrew 4 laga 15 te koa tu, "We are in flesh, when small temptation come." Na moi khan flesh te ase, youth khan kiman kiba korile bi, group te ekdom gana koro, itu koribo koile bi, flesh te ahi jai. Itu time te temptation te giri jabo. Aru small small correction, small small things, itu enika hobole lai, tumi itu te enika ase, enika koa time te correction dia time te, itu time te bi biya pai kena giri jai. Aru komjor, weakness, tate para komjor hoi jai. Hoile bi aman ketia Jesus laga life tu tai itu prithibi te tai birai kena ja time te, aru aman Paul, Jesus, Holy Spirit tai ke jola time te, tai laga bi aman Acts te saile, tate bi nedikhibo. Paul tu tate weak hoise. Jesus tu tate weak hoa para itu hobo para nai koa nai. Hoile bi tai he poila sob face korise. Paul para face korise. Jesus para face korise. Itu weakness ke kam koribo dia nai. Aru Jesus para itu weakness tai logote aha time te tai ki dekhaise? Tai morom laga example dekhai dise. Morom laga example. Ama khan ketia John chapter 9 verse 5 te sai, yate Isor koise, disciples khan ke koise, "When I am in the world, I am the light of this world." Moi jitia prithibi te thakise, itu prithibi ujala thakise. Yate Jesus para kobole mon thaka tu, tai jabole, itu prithibi para itya tu tai jabole ase. Tai jai kena moi khan nimite sorgiyo raji preparation koribole itu time te koa ase tai. Itu tai koa tu, itya tu moi tu jai ase, apna khan he preparation, itu para itya tu tai kobole mon thaka tu, itya tu tuma khan itu prithibi laga ujala hobi de koa ase. Dikhai dibi de. Moi kenika dikhai dise, itu ujala para moi kenika example dikhai dise, itu para itu dikhai dibi de. Aru moi tu apna khan nimite amar pita ghor te jai kena preparation apna khan nimite jaga banabo. Itu para apni khan, itya tu apni khan he ase itu prithibi laga ujala. Yate Jesus bi daura ran, tai dauri kena khotom hoa. Aru tai ama khan ke koa, itya tu apna khan itu prithibi laga ujala hobi. Ujala mane apna khan light loi kena, torch light loi kena, mobile light jolai kena birabi, enika koa nohoi. Hoile bi Jesus para tai laga example ekta nisina, aru hodai Jesus ke, hodai Isor ke bisari thakibi, hodai tai ke bisaribi, eneka yate ama khan buji pai ase. 1 Corinth chapter 11 verse yate 1 te koi ase, "Imitate me as I also imitate Christ." Yate kun para koa ase itu? 1 Corinth chapter 11 verse 1. Paul para koise, "Moi laga nokol kuribi, aru moi bi Isor laga, moi bi moi la Christ laga nokol kurise," koise. Sati ekta bhal behewar ase koile, moi khan ma khan, sati kun bhal ase, moi khan bacha bi itu logote birabole dibole mon nokol na. Ajikali ekta singer hoise koile, singer itu para dangor prize paile, tai bi gana kuribole ase, tai bi etu nisina kuribole jabole enika. Etu nisinai yate Paul para bi Isor laga life tu dikhi na tai imitate kurise. Isor laga etu nisina Paul para bi Timothy ke, young Timothy ke, moi kenika Christ laga imitate kurise, tuma khan bi enika imitate kuribi, tuma khan bi enika nokol kuribi, moi kenika nokol kurise, moi laga Isor laga etu tuma khan bi enika nokol kuribi. Ama khan yate Bible te first "Follow me" koa tu kun koise koile, Jesus Christ para koi kena ase. Moi laga piche ahibi, moi logote follow kuribi, eneka koa. Aro ama khan yate first tu Jesus parai "Follow me", moi laga piche te ahibi koise. Aro second, ama khan itya itu laga generation te itya ama khan sai jaile, yate ama khan dikhi ase Corinthian te, aro Philippi te sai ase. Paul para, moi ke follow kuribi, jenika moi Christ ke follow kurise, jenika moi Isor logote follow kurise. Jun Isor laga example loi kena ase na, tai tu manu ke bi eneka kuri dibole mon lage. Kun youth para Isor tu taste paise na, tai tu tai taste pa nisina kuri dibole mon, sikai dibole mon. Eneka kuribi, moi eneka hobar ekta ase, eneka tai la life testimony para, tai laga example para eneka anibole kore. Itu nisina hi Paul para bi Timothy ke, itu he Christ laga follow, tai koa to second "Follow me" koa to Paul para koa ase to Christ laga follow na. Tai kile itu Christ laga follow kuribi koa to tai para Christ laga example loi paise. Aru tai bi koi kena ase, last te Paul para, "I have ran the race and I have took the prize of life of God." Moi bi larai kurise, lari kena jitise aru moi jibon laga tokma paise. Itu para yate aman ekta aru ekta laga bhal example loi kena jabole. Aru aman Philippi laga 3 laga 17 te koi ase, itu para apni khan hodai ekta ekta keep imitating me na, Paul para koi ase Philippi ke bi. Moi laga nokol kuribi de, aru hodai pay attention, hodai nokol kuribi, hodai attention thakibi, hodai alert thakibi, aru tuma khan right ekta example life ekta hobi koi kena yate Paul para Philippi youngster, Philippi member, believer khan ke bi itu letter likhi na ase. Yate moi itu kobole mon thaka tu aman example ekta life koa time te aman sob laga life te ekta ekta example, ekta bhal example hobo, ekta bad example hobo. Hoile bi yate moi laga bacha khan ke morom para moi humble request kuri ase, aman yate Paul laga example life, jenika Jesus Christ laga example life loise, itu nisina moi khan bi itu example loi kena moi khan tolerate na para tak every evil yate koa nisina ama khan ke First Timothy laga 4:12 te koa nisina, in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. Itu ama khan kotha kora te, ama khan la behewar kora laga behewar kotha kenika kuri ase, behewar tu bi itu jai ase na nai, kotha kora nisina apni itu kuri ase na nai, ama khan itu ekta believer, ekta young believer, ekta ami laga youth khan, Isor laga seva kora, Isor ke lagia amar bacha khan, itu ama khan thakibo. Aru morom, Isor ki morom dise, last tak tai cross te moi khan ke di kena Isor para koise, "It is finished." Tai tu tai la kam tu khotom hoise. Tai tu tai example tu dikhai dise. Na faith in faith. Apni bisas ase hoile, apni gyan cholabole lage. Apni bisas ase hoile, apni keneka bisas kurna Isor loi ase. Aru apni keneka trial, apni keneka itu loi kena ahi ase. Aji ama khan saile youngster khan khali talent thakile, gana kore, itu korile, itu ase. Apna life tu itu te example nohoi. Hoile bi apni itu word khan tu thakibole lage, aru purity koa tu aru sob para number one ase. Ekta youth laga life te, kotha te, sob te aman sapa sapi hobo lage, sida hobole lage, aru apni la life tu ekta pobitro, apni la life tu ekta Isor agote aya, ki ki dukh ahile bi, aya Isor bi itu prithibi te aha time te, Isor bi itu kosto, Enika moi nisina kosto enika loise na ki? Ama khan logote, kile koile moi laga youth laga life sa time te, moi tu hoile kitia ba he khushi pai thakise. Kile koile moi tu ekta 13 brother sister laga majote thakise. Itu para aru sob para dimag nathaka, kacha dimag tu moi thakise. Itu time te ma baba ghor te Isor kotha kuri thakise, aru girja Sunday school enika bi jai thakise. Itu time te Jesus laga suffering dekha time te, aya, moi kitiaba rati te ekla, Isor dikhi ase na, moi eman dukh pai ase. To apni dukh pa te, apni dukh pa itu para moi ke halka kuri dibi na, enika moi la youngster life te ekbar enika ekta log paise. Ahi kena etia family hoi kena bi itu sob log pa time te moi itue manu khan ke koi, Jesus Christ tak para suffering, Jesus Christ tak para temptation, Jesus Christ ki example rakhi dia nai. Jesus Christ para sob itu prithibi laga komjor weakness, itu sob ke Jesus Christ para jiti kena aise itu nisina. Ama khan bi itu ki hoile bi paribole lage. Isor, moi ke takat dibi, ene ai moi bi prarthana etia tak eneka he. Aru moi apni laga, moi bacha laga, aru moi apni nimite moi ekta good example life ekta hobo koi kena. Itu para yate moi la bacha khan ke, apni baba ma nimite apni good example hobi. Apni laga uncle, auntie, neighbors nimite apni ekta good example ekta hobi. Apni Isor laga example ekta life te Isor para thakibi koa nisina, itu apni thaki jaile piche te apni ke sob manu para lagibo. Moi la example life sa time te moi tu bishi tu moi la life tu rejection e thakise sob para. Hoile bi jitia Isor moi ke cholaise, moi chupchap Mokshun town te chupchap le after 3, 4 years piche te ekta ekta moi laga buini, moi laga kokai khan para ekbar prarthana ahi dibi na, ekbar itu ahi dibi na, eneka kuri kena tate hoile bi moi tate Isor moi ke cholai ase, Isor moi ke itu takat dise, Isor moi ke itu talent dise koa nai. Moi fresh tu prarthana he kuribo. Aru Isor itu right jabole time ase. Isor itu right time kuribole ase. Isor laga will. Isor laga will he moi bisi bisari thakise. Kile hoile moi tu ekta gyan nathaka ekta ama thakise. Itu para Isor ke moi itu manga nisina. Tai para moi laga life ekta good example life kuri dia. Aji moi la brother sister, moi para moi la brother sister khan sob well known brother sister khan ase. Hoile bi tai khan ami ke apni thaka tu ekta ekdom ase aru apni dekha time te kile koile tai khan dikhise moi poila ki thakise aru moi ki ase. Ekta example life ekta banai dia para Isor ke moi dhonyabad di ase. Aru moi laga own life para, aru yate Isor kotha, aru yate Paul para Timothy ke koa nisina, Philippi ke koa nisina, Corinth mondoli ke koa nisina, yate moi laga youth khan ke itue share kuri ase. Itu para aji Isor laga example ekta life te Isor para ki kurise, sob Bible te moi sob itya sob khulina kobo napare, hoile bi yate jiman ulai kena koise, itu te ami la bacha khan para itu accept kuribo, hunibo, aru apni khan bi Isor laga example ekta life, apni gana kura laga example nohoi, apni la talent thaka para nohoi. Moi bi itu koi ase, itu talent, itu ki ase aji manu te prarthana kura, itu nohoi, hoile bi Isor, moi laga naam tu jitia Isor moi ke matise, moi laga naam tu sorgiyo raji te moi laga naam calendar te dikhibole lage, ena kuri kena moi mangi kena thaka ase. Itu nisina hi ama khan aru bi amar youth khan koshish kuri ase, aru bi bhal example, Isor nimite example ekta life hoile apni ke dikhi kena hi manu eku nokoi kena, aya, tai ke bi Isor para eman tak loi anise. Talent tu nohoi, talent tu harai jabo. Hoile bi apni ke dikhi kena eku nohoi change hobo koi kena itu jonai di ase. Isor laga morom para, Isor para itya tak loi ani kena, moi pura likha nohoile bi aji tak moi la bacha khan, Bacha duita ke, tai duita la life bi dikhi na moi bi example bisi pai, aru moi bi ashirwad pai, aru moi aji tu ekta ashish laga ma, Isor para moi ke bi ekta ashish ma kuri dise de, koi kene yate share kuri di ase. Etu para yate youth aji kiman jon online te etu huni ase, ma khan bi huni thakibo pare, bacha khan bi huni thakibole pare. Etu para Isor laga blessing apna sob upor te hobole dibo de, koi kena yate moi laga, yate Isor laga kotha tu moi yate ses kuri ase.